Hola a todos, aquí Richie Rodas, que estoy huyendo de mí, es ahí atrás Yusef. Hoy vamos a filmar a Jenny Pedraza de un proyecto muy bonito que se llama Sound of Soul. Di hola. Oli. ¿Qué estás haciendo hoy, Divo? Vamos a maquillar a la Miss para dejarla más preciosa de lo que ya está. ¿Cómo se siente? Dormida, con frío, pero bien, preparada. Perfecto, esta es la mejor cara de Jenny Pedraza a las 8 de la mañana. Y aquí tenemos al queridísimo Arturo Pelcastre. Yo lo que me dedico es a hacer bombitas con las bolsas. Esa es mi misión aquí en el CRIO. A ver. Soy conocer. Oh. Está muy gruesa. Vamos a buscar. No es hacer toda la fotografía. Te ves maquillado. Ya terminamos la primera parte, que es como la tercera parte de todo el documentalito que vamos a hacer. Aquí los chicos hicieron una coreografía, está muy chida, le echan muchas ganas. Lo filmamos con dos cámaras ahorita, que es una 5D Mark IV y una 1D Mark II, y a diferentes velocidades, principalmente a 60 cuadros porque queremos como mucha definición dentro de la imagen, y unas cuantas tomas de 120 cuadros a 1080 con 1D. Ella es Jenny Pedraza y esto es Jukebox. Ya estamos en la segunda parte, estamos en la colonia Polanco. Nos dieron permiso en un restaurante que se llama Finca Cafeto. Sí, así es. Y pues bueno, ahorita lo que vamos a hacer, vamos a reflejar un poquito su día a día. ¿Cuál es su trabajo? Su trabajo es pensar en coreografías, pensar en cosas que montar de acuerdo a las canciones que está escuchando. En este caso vamos a caminar por esta colonia. Hay mucho color, hay muchos establecimientos, muchos restaurantes, entonces es algo que se ve muy padre y vamos a terminar en este lugar porque es algo que normalmente ella hace. Siempre va a un café, escucha su música y empieza a montar sus coreografías imaginando cómo las va a poner a todos sus estudiantes. Entonces va a ser algo muy padre, va a ser algo muy dinámico y pedimos obviamente permiso tanto al restaurante como para andar por aquí en la ciudad y pues bueno, vamos a estar unas 2-3 horitas y con todo. ¡Ea! Tenemos a Yusef, director de fotografía, cuate. Tenemos que aceptar a todo el mundo. Es un incluyente. Ricardo, el director. Hugo Sánchez. Visiten este lugar, está aquí en el corazón de Polanco, son unos arcos. Si van a tomar fotos, está increíble. Y a esta hora, como pueden ver, tienen el back del sol. O bueno, viendo para allá si no trae ningún rebote, como es el caso. No traes rebote. No, pues sí lo traemos, pero lo no traes. quisimos usarlo, güey. Como ves, ahorita vamos de regreso a Jukebox. Vamos a hacer la parte del intro y la parte del final de esta pequeña historia de Sound of Soul. Y pues se están burlando estos cabrones. Estamos Que no jugando. saben tomar fotos. Y me tienen ya hasta la madre porque no saben tomar. Pues ya estamos en la última parte del video, ya llevamos bastantes horitas filmando, obviamente también la parte de transportarte, la Ciudad de México es un poquito complicada, pero estamos de regreso ya aquí en Jukebox, ya no tenemos luz de día entrando, entonces vamos a poder setear un ambiente low key y vamos a filmar en esta ocasión, bueno, esta parte del video con unas bonitas Red Dragon a 6K. Y lo vamos a filmar a una velocidad alta, vamos a iluminar con un Eco Punch, que es una luz gigante
y con unas LED complementándolo para poder tener una imagen muy bonita, ver muy bonitos bordes, tener muy buena definición y pues bueno, esto nos va a ayudar muchísimo. Me tienen hasta la madre toda. Vamos a grabar la toma más producida de todo el día, con más cámaras más chingonas de todo el día, con una calidad de imagen increíble y conmigo. 2, acción. Pero, como siempre, un placer Trabajar contigo. Richie Rodas. Muchas gracias. Muy bien. Hugo. Gracias, Hugo. Hizo el behind. Hugo Sánchez. Contrátenlo. A huevo, chingado. Va a quedar bien bonito, güey. Vas a ver. No, va a quedar increíble. Y síganla. ¿Cuáles son tus redes? Me pueden seguir en Instagram, JenPema21, o en Facebook, Jenny Pedraza Maceosa, por favor. Ya estamos y muchísimas gracias a fulfillmic.com que nos permite hacer todo esto y obviamente a holamovers.com que pues nos da todo el equipo que ven aquí, que vieron en este behind y obviamente el resultado pues va a ser increíble. Muchísimas gracias, nos vamos. ¡Ea!